Bonjour bei csv TV. D'CSV-Fraktioun hat e Méindeg op eng Pressekonferenz invitéiert, fir déi politesch Rentrée ze kommentéieren. Den CSV-Fraktiounschef Claude Wiseler stellt déi lescht Zäit e Paradigmewiessel bei der Regierung fest. Aus engem Budgetszil vu plus 0,5 Prozent gëtt elo e Minus als normal consideréiert an de Finanzminister, dee seet, d'Scholdespiral wier gebrach. Och do stelle mer fest, datt mer 2012 11 Milliarde Scholden haten, datt mer an de Previsioune vum Budgetsminister selwer der 2019 15,34 wäerten hunn, dat heescht eng Augmentatioun vu 40 Prozent vun de Scholden an dëser Legislaturperiod. 40 Prozent, dat ass net näischt. Dat ass haaptsächlech Scholden, déi gemaach ginn an enger Zäit, wou mer 4 bis 5 Prozent Croissance awer hunn. Domadder hale mer déi europäesch Zilsetzungen an, seet de Finanzminister. Dat stëmmt, seet de Claude Wiseler, awer just wëll d'Regierung hir Ziler no ënnen ugepasst huet a mer mussen bis 2016 zu 1,2 Millioune Leit am Land sinn. Mir hunn also ganz einfach eis Zilsetzunge g'ännert an dofir entsprieche mer. Wär, hätte mer nach déi al Zilsetzungen, da wär eng Steierreform, esou wéi se elo geplangt ass, net méiglech, well déi eis ënnert déi Zilsetzungen am Statsbudget an den nächste Jore wäert féieren. Däitlech méi versprécht d'DP dëser Deeg an engem Depliant an de Bréifboîten. Dat stëmmt och, seet de Claude Wiseler, däitlech méi fir verschidde Leit, déi sech gutt stinn. Eng Koppel, déi 9.500 Euro verdéngt de Mount, déi zwee Kanner huet, déi een Haus huet, déi nach am Gaang ass, e Bauspuervertrag ze maachen, fir sech nach en Haus ze kafen, déi och am Gaang ass, eng zolidd Zousazpensioun sech unzespueren, déi huet effektiv, wa mer fäerdeg si mat der Steierreform, mam Kannergeld däitlech méi. Wann ech awer elo kucken, eng Famill, déi nëmmen 3.000 Euro de Mount gemeinsam verdéngt, déi also däitlech manner verdéngt wéi d'Beispill vun der DP virdrun, déi keen Haus huet, déi also lount, déi och keng Méiglechkeet huet, fir e Bauspuervertrag ze maachen, fir sech en Haus ze kafen, well se net genuch verdéngt, déi dräi Kanner huet an déi och net Sue genuch huet, fir sech eng Zousazpensioun ze leeschten. Wann ech déi Koppel kucken, da stellen ech do fest, datt Steieren an Allocations familiallen zesummen, déi Reformen, déi elo komm sinn an am Gaang sinn ze kommen, esou eng Koppel 270 Euro de Mount manner huet. D'Reform vum Congé parental kënnt och net jidderengem zegutt. Zum Beispill kréien déi Leit, déi net geschafft hunn, éier se e Kand erwaarden, näischt. An da ginn et nach aner Fäll, déi méi schlecht ewechkommen. Zum Beispill déi Familljen, déi fréier, wéi den Allocation d'éducation existéiert huet, a sech profitéiert hu vun deem soziale Complément an der Allocation d'éducation, dat heescht a sech déi Koppelen, déi fréier dräimol oder manner wéi dräimol de Salaire social minimum verdéngt hunn, wa se ee Kand haten, manner wéi véiermol, wa se zwee Kanner haten, manner wéi fënnefmol, wa se dräi Kanner haten, an déi an der Allocation d'éducation während zwee Joer 500 Euro de Mount bäikritt hunn, och wa se weidergefuer si mat schaffen, allen zwee, einfach aus soziale Grënn eraus. Dat ass mat dem Ofschafe vun der Allocation d'éducation ewechgefall. Mir hunn ëmmer verstanen, datt de Congé parental, déi nei Form vum Congé parental, dat wat ewechgefall ass an der Allocation d'éducation géing kompenséieren. Mir stellen elo fest, datt dat net de Fall ass, datt déi Koppelen, déi also fréier vun deem soziale Complément vun der Allocation d'éducation bénéficiéiert hunn, haut mam neie Congé parental näischt kréien, wa se zu zwee weider schaffe ginn, well se mussen eventuell zu zwee weider schaffe goen. Déi ginn eidel aus. Mir fannen dat net sozial gerecht. Verwonnert ass den CSV-Fraktiounschef dann iwwer d'Haltung vun deene Gréngen, wann iwwer den 1,2 Milliounen Awunnerstaat rieds geet. Well genau dat do ass jo e Wuesstumsmodell, wou déi gréng Partei säit Joren, säit Joerzéngten eis seet, datt et net verträglech ass, datt et net nohalteg ass an datt et laangfristeg net sënnvoll ass, esou e Wuesstumsmodell nozegoen. Ech verstinn also net, wéi esou déi gréng Fraktioun an der Regierung elo konnt akzeptéieren, Datt op Bréissel esou e Wuesstumsmodell geschéckt gëtt, wéi déi gréng Fraktioun konnt d'accord si mat engem Objectif à moyen terme vum Budget vu minus 0,5 Prozent, dat widdersprécht op jidde Fall alles deem, wat se an deene leschte Jorzéngte gesot hunn. Déi gréng Ministere behaapten och, et géif elo méi wéi fréier an den ëffentlechen Transport investéiert ginn am Verglach mam Individualtransport. Ech wëll Iech awer just eng Kéier Zuelen nennen. déi Realitéit sinn. 2009, an dat kënnt Der all an de Budgeten nokucken, do ass an de Fonds des routes 102 Millioune gestach ginn, an de Fonds du rail 311 Milliounen. 2009, 25 Prozent vun den Investissementsfongen an de Fonds des routes, 75 Prozent an de Fonds du rail. Wann ech haut kucken, sinn et nëmme méi 65 Prozent, déi an de Fonds du rail mat dran gestach ginn a 35 Prozent an de Fonds des routes. Just fir Iech ze soen, vu wat fir engem Paradigmewiessel mer hei schwätzen. Et sinn alles Wierder, déi just einfach kënne gebraucht ginn, mee wann een d'Zuelen nokuckt, da stëmmen se net esou. Den Deputéierten an CSV-Parteipresident Marc Spautz hätt sech nach méi Diskussiounen mat de Sozialpartner gewënscht, ier de Mindestloun an d'Pensiounen op den éischte Januar an d'Lut gesat ginn. D'autant plus, wou mer jo eng Steierreform hunn, déi virun der Dier steet, och wa se als grondleeënd Steierreform am Ufank ugekënnegt gi war. Mee ech mengen, dat ass nach ëmmer déi lescht gewiescht, déi vun 1991, well hei sinn erëm eng Kéier Adaptatiounen. Ob een dann och net do hätt eppes kënne maache fir d'Leit, déi Mindestloun bezéien, wann een nämlech zum Beispill gesot hätt, den Agangssteiersaz spillt méi spéit an och dono zwëschen den Tranchen, wou et elo bei 8 Prozent ass, respektiv bei 9 Prozent, déi fänke méi spéit un. Well bei de Mindestlounbezéier ass jo eppes emol kloer, Wann déi méi Kafkraaft hunn, Déi droen déi och an d'Ekonomie eran. Déi gi se net huelen, fir an aner Saachen Spekulatioun ze bedreiwen, well déi brauche se dann, fir hire Liewensstandard kënnen an d'Lut ze setzen. Dann hätte mer gläichzäiteg eppes gemaach fir déi Leit, déi de Mindestloun kréien. Mir hätten d'Betriber net zousätzlech belaascht, déi jo virun allem déi Betriber sinn, déi och nach Aarbechtsplazen hei am Land schafen, zesumme mat deenen aus dem Finanzsektor, sinn et déi kleng Betriber, déi Aarbechtsplaze schafen. Et hätt een d'Betriber net zousätzlech belaascht, mee et hätt een et fäerdeg bruet, datt d'Mindestlounbezéier méi eng grouss Kafkraaft hunn. Eng Partie Froe stelle sech fir den CSV-Parteipresident och nach, wann d'Allocations familiales lo sollen un d'Lounentwécklung an den Index ugepasst ginn. Wat geschitt elo alleguerte mat deenen Allocatiounen? déi am ale System sinn an déi am neie System sinn. Wann Der d'Gesetz liest, stellt Der fest, dass do d'Froen allgemeng formuléiert gi si vun der Regierung, mee do net heescht, Wéi ass et mat deene Leit, déi am ale Regime sinn? Wéi ass et mat deene Leit, déi am neie Regime sinn? Wat bedeit dat, wann d'Gratuitéit vun de Chèques-servicë kënnt? Wat bedeit dat, wann déi Gratuitéit erhale gëtt? Wou ginn dann déi Moyenne gerechent? Op wat ginn déi Leeschtunge berechent? Alles dat si Punkten, déi net kloer sinn. An dat wäert sech alles elo nach virum 31. Dezember, wann dat jo soll op den éischte Januar agefouert ginn, wäerten déi Diskussiounen sech féieren, well et nämlech net Kloerheet ass, ale Regime, neie Regime am Kannergeld, wéi sinn do déi jeeweileg Upassungen, neie Regime a künftege Regime, wat d'Chèques-servicen ubelaangt, wéi dat alles mat berücksichtegt gëtt, fir dee Käschtepunkt auszerechnen, well et ass jo festgehale ginn, dass op dem Gesamtkäschtepunkt, deen de Stat do dran investéiert, dass do déi Moosnamen herno placéiert ginn. Mee et ass awer net festgehale ginn, wéi ass et mat alem Kannergeld, wéi ass et mat neiem Kannergeld, dass dat alles net berücksichtegt ginn ass. Dat si Saachen, déi fir eis onkloer sinn. An do menge mär, dass nach virum 31. Dezember muss Kloerheet kommen. An da waart de Marc Spautz och nach mat Ongedold op d'RMG-Gesetz.